Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Khua Yang dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Kristô Khua. Tơkeng kơ Yêsu Kristô Khua tui anai: Maria, amĭ Ñu, djă kông laih hăng Yôsep. Hlâo kơ gơñu dŏ hrŏm, jing Maria pă ană mơ̆ng Jua Adai. Yôsep ung ñu mơnuih tơpă, ƀu kiăng bom ñu ôh ƀơi anăp arăng. Anŭn pơtŏp či pơtơhloh soh. Laih pơmĭn pơsit tui anŭn, anai Yang Hiam Khua Adai pơbuh kơ ñu lơ̆m rơbơi, laĭ: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mô̆ ih amăng sang ih. Kơyuadah ană Maria pă jing mơ̆ng Jua Adai. Ñu amra tơkeng ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn pô ană anŭn Yêsu, yua kơ Ñu pô amra pơklaih khul ană Ñu mơ̆ng tơlơi soh sat gơñu. Dŭm tơlơi anŭn jing đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi Khua Adai yua pô ba hiăp Adai laĭ: Anai, pô dra hơčih amra gem hăng tơkeng ană đah rơkơi. Arăng amra pơanăn Ñu Emanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ tôm ta. Yôsep mơdưh ngă tui Yang Hiam Khua Adai pơtăn, ñu čơkă tŭ amĭ Maria amăng sang ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Ơ adơi amai kiăng khăp. Hrơi Khua tal pă bơyan Khua Yang Adai rai. Čĕ čem laih hrơi mơak Yêsu Khua Ană Kơmah Adai, Pô tơkeng rai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu jing Pô pơklaih kơ ta. Mơ̆ng Khua Yang Adai brơi kơ Ană Ñu dŏ hrŏm tơm mơnuih mơnam ta. Kar hăng ơi Yôhan pô mơyang laĭ: Khua Yang Adai jing laih kơ mơnuih mơnam, kiăng kơ mơnuih mơnam ta jing laih ană Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh tơlơi mơak prŏng prin. Yêsu Pô pơklaih, Ñu jing Ană Khua Yang Adai, rai dŏ hrŏm tơm ƀing ta. Ñu jing Pô Khua Yang ƀing ta, dŏ hrŏm tơm ƀing ta. Yua anŭn yơh, ta jing ƀing ană mơnuih mơnam dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Dŏ krŏng, dŏ pơkrăp, dŏ čang rơmang, čơkă tơlơi mơak hrơi Yêsu Khua rai dŏ hrŏm tơm ƀing ta. Tơm hrơi anai ta mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang. Ta pơkrăp laih tơlơi hơdip ta pô. Ta mĕt sĕt laĭ pran jua ta. Ta lăng laĭ amăng tơlơi hơdip ta. Kiăng kơ ta čơkă tơlơi pơpŭ pơhiam. Kiăng kơ mơnuih mơnam ta tui gŏp gan čơkă Yêsu dŏ hrŏm tơm ƀing ta. Amăng tơlơi hiăp Khua Yang Adai laĭ hăng ta. Mơ̆ng pơđŏk tal sa truh pơ hră ơi Matthêô laĭ hăng ta tơlơi mơak mơ̆ng ha čô pô dra hmâo gem ha čô ană, ană arăng laĭ Emanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ tơm ta. Pô ba hiăp Adai mơ̆ng pơđŏk tal sa laĭ hăng ta. Isaia laĭ hăng pô pơtao Akhat: Ih amra rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ih hmâo ha boh tơnăn čang ta ƀuh bruă Khua Yang Adai rai. Ơi pơtao Akhat laĭ: Kâo ƀu khĭn rơkâo kơƀưh mơ̆ng Khua Yang Adai ôh. Samơ̆ pô ba hiăp Adai laĭ hăng ñu: Mơ̆ng anai ih amra thâo hmâo ƀuh ha boh tơnăn Khua Yang Adai brơi kơ mơnuih mơnam ta ƀơi lŏn tơnah anai. Ha čô pô dra amra hmâo gem, ñu gem ha čô ană, ană ñu hmâo anăn Emanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ hrŏm ta. Amăng hră ơi Matthêô ta phrâo hmư̆ anai, ling jang pơthâo kơ ơi Yôsep mơ̆n. Lơ̆m amĭ Maria hmâo gem ha čô ană, ană ñu mơ̆ng kơrưh Jua Adai. Ană ñu hmâo gem jing lĕ Yêsu Khua. Ơi Yôsep, pô djă kông laih hăng Maria, ƀu thâo hluh tơlơi bruă mơ̆ng Khua Yang Adai lĕ. Ñu jing mơnuih tơpă. Lơ̆m ling jang pơthâo kơ ơi Yôsep, ih čơkă Maria laĭ ƀơi sang ih. Yua kơ Maria hmâo gem yua mơ̆ng kơrưh Jua Adai. Ơi Yôsep lơ̆m mơdưh, ñu tơgŭ čơkă Maria laĭ ƀơi sang ñu. Dua čô ta hmư̆ hiăp amăng hră ơi Matthêô hrơi anai čih laĭ kơ ta anai. Amĭ Maria hăng ơi Yôsep, dua čô pô gah, dŏ ƀơi gah mơnuih năm ta. Ñu jing lĕ ƀing pô mă Khua Yang Adai ruă mă ñu, đah mơ̆ gơ̆p gang čơkă ană Khua Yang. Dua čô ñu jing pô tơpă. Pô tơpă lĕ pô luă gŭ tŏ hiăp tơlơi Khua Yang. Pô đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Pô hơdip tui dôm tơlơi mă Khua Yang Adai pơtăn. Yua anŭn yơh ta ƀuh lĕ mơ̆ng amĭ Maria hăng ơi Yôsep. Lơ̆m thâo lĕ ling jang pơthâo ñu, djŏp mơta Khua Yang Adai thâo mă bruă soh. Jua Adai dŏ hrŏm hăng amĭ. Brơi kơ amĭ Maria hmâo ha čô pô ană đah rơkơi, ană ñu mă anăn či lĕ Emanuel, Khua Yang Adai dŏ hrŏm tơm ƀing ta. Ơi Yôsep kơ hmư̆ laih tơlơi ling jang laĭ hăng ñu. Dua čô ñu đaŏ gưt. Đaŏ gưt kơ tơlơi bruă Khua Yang Adai ngă brơi kơ ñu. Yua anŭn yơh ñu čơkă Maria laĭ ƀơi sang ñu. Amĭ Maria hăng ơi Yôsep git gai wai lăng kơ Yêsu Khua mơmơi ngeh. Ta thâo lĕ tơm hrơi anai khul jơnum mơyang kiăng kơ ƀing ană đaŏ Kristô phun ta hrăm tui kơ dua čô pô mơyang Yôsep hăng amĭ Maria anai. Pơkrăp laih tơlơi hơdip ta. Jing gơ̆p gang čơkă tơlơi mơak, tơlơi mă ling jang laĭ hăng ƀing ta mơ̆n. Khua Yang Adai amra rai dŏ hrŏm tơm ƀing ta. Yêsu, ană kơ Ama Adai, rai dŏ hrŏm hăng ta. Biă dah ta thâo lĕ Yêsu Khua rai hăng ta 2000 thŭn rai. Samơ̆ tui kơ khul jơnum mơyang laĭ hăng ta, ñu amra rai dơ̆ng. Tơlơi ñu rai tal dua anai, jing ñu pơpŭ pơrơđah kơ ta, hăng phat kơđi kơ rĭm čô ƀing ta. Ta hơdip hiư̆m pă, ta amra čơkă tơlơi bưng mơ̆ng ñu brơi kơ ƀing ta tui anŭn. Yua anŭn yơh dôm tơlơi mă ta pơkrăp laih mơ̆ng rơnŭk anai, lơ̆m ta čơkă tơlơi mơak, ta pơkrăp laih, đah mơ̆ ta čơkă Yêsu Khua dŏ hăng ta. Tui tơlơi ta mă bruă hiư̆m pă, ta amra čơkă tơlơi mă Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Yua anŭn amăng bơyan Khua Yang Adai rai anai, bơyan hrơi Khua tal pă anai, čĕ čem laih hrơi mơak prŏng, hrơi Yêsu Khua tơkeng rai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀing ta mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang. Iâu laĭ hăng rơkâo kơ wơh bĕ kơ Khua Yang Adai. Rơkâo Khua Yang Adai pap ñai tơm tơlơi soh ta. Hăng pơpŭ brơi kơ ƀing ta thâo hơdip tui pran đaŏ gưt. Pơpŭ brơi kơ ƀing ta thâo mă bruă ngă tui tơlơi hiam. Kiăng kơ ta thâo hrăm tui amĭ Maria hăng ơi Yôsep jing mơnuih tơpă, mơnuih thâo luă gŭ tŏ hiăp tơlơi Khua Yang, mơnuih thâo lăng laĭ ta jing ƀing pô ană đet, samơ̆ Khua Yang Adai khăp kơ ta, brơi Yêsu Khua dŏ hrŏm hăng ta. Kiăng kơ ta thâo pơkrăp, pơrơmeh pran jua ta gơ̆p gang čơkă tơlơi mơak prŏng rin anai, Yêsu Khua ană Ama Adai rai dŏ hrŏm hăng ta. Rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ abih bang ƀing gŏp ƀing adơi amai adơi ayŏng amăng bơyan Khua Yang Adai rai anai, tui čơkă tơlơi bưng mơ̆ng bruă Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ƀing gih, đah mơ̆ čơkă tơlơi mơak, tơlơi rơnŭk rơnua Yêsu Khua rai dŏ hrŏm tơm ƀing gih. Amen.